Ping. Ping, ping. Coffee? Beautiful. Ay, naka-pink. Ay. Ano na ka na si Papa, oh. Hi, Papa. Ay, shush. Dapat kay moto. Bang tanawa bang nang inahanglan na jud siya ano bang kanang habol. Ichi ba, Ichi? Think about nang ugma usab ha. Wow, kagwapa sa dress. Oy. Ikaw dadon mo siya niligo. Luy. Oh. Internet uy dili. Once a week ay sa isa ka semana may kaduha. Gani. Hey. Gani mo may sa isa ka bulan kay isa. Pretty be. Pretty coffee. Be pretty be. Elisin pangalan eh. Hey. Pretty be pretty. Pretty sabi please. Pretty please. Coffee, dili coffee. Coffee gani no. Coffee ko black. Coffee ko brown. Chiki. Ano na? Chiki. Guys, wala di kay atong pang na si papa. Asa ka to yung toy ate? Chiki. Yeah. Gamak mo kunairuan na asa kay ni. Ay, chiki. Nutbrush man pud mi. Nutbrush man pud mi. Toothbrush ni mo ter? Unsa yung toothbrush ni mo ter? Toothbrush, soft nga toothbrush. Toothbrush lang, plain lang. Ito sa kamot, yan ni mo? Dili, palit mo kung soft na toothbrush. Sama yung lagos. Dili, soft man to, dili man siya ano. Oh. Dito man to sa pet shop. Charan! Papa, na si Papa. Papa, oh. Snabera. Snabera. Coffee, oy. Hey. Snabera. Eh, Lalo. Maldita. gwapa siya may oy. Ay, maldita. Uy, maldita. Coffee. Ngik. Aray, ta. Pera ka, tulog ka. Therapy, outfit. Bangi mo mama pa. Bangi si mama peng, buhat video. Pagwapa na pa cute. Kay mga itag feeds nila, mga itag feeds. Ay, sure. Ay, sera, ni. Smile, be. Smile. Awang ikog. Smile, be. Send. Kalagon.